Pen ke Therepo achiklo throksi arni ke tharlepo pusi ningjelo lake. EM Amarsing Tisso akehai si ningjelo ke ante lake. Karbi Anglong rat det ta lake theklong hurlo lake. Theklong hurlo. Ante rat aphan lapu reng-ak reng-ak theklor theklor koson chobai hailo ante lake. Kopilo, marat mareng apisi nangtinkok ma? Rat aphan laso si tinkok ma? Alanglitum jongsi dak Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi cheperai relang, chingvai velang, chesik selang pulotangte rat aphan kopi athe chobai nangpo? Rat atum aphan non thantap than thulote elongso ingsamripo, muduklipo pu tong matha ma? EM Amarsing Tisso, Karbi Anglong arat aphan thedung kachobai kachongthui aputhak lamklar chepinangji pusi Angtong Ingti Kathar sodak pen kehang. PGR VGR alongle along angtan pen kevang kebe keche aso lapen Sarthe Phangcho alongle along aron re pen kedo atum aphan katharle lerek ajok There niphai nerkep arni APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti, APHLC Youth Wing Central Committee amaiphu Sersing Bey lapen ari asangho atum pen Karbi Anglong Autonomous Council adonri along kachesong asai kedengpon along raikom saikhi atum todampaksi kachesong atum aphan Diphu Police Station along an pon-etlo. Bangso aputhak thangnat kapasung avepin pen ajok serak nangji pu Ru Semson Sing Ingti Amirbari adung along rat atum chingrumsi kachesong asai kedengpon ajok arni kangsam apor malom alanglitum aphan raikom saikhi atum sai jokje pen pajokpon nangkok. PGR VGR along kedo kebe keche aso atum lapen Sarthe Phangcho alongle along kedo atum aphan tharlepo pu rat angno kachechak alamthe konatlo pusi EM Amarsing Tisso aphan karju padopon. MP kilik jutdet aphisi katharleji puke rat atum aphan kapamanghu kachongthui pen anparta thangnat kali, lasi labangso aputhak Karbi Anglong arat athengno lamklar chipi serak nangji lapen Sarthe Phangcho alongle along kedo atum aphan katharlele tik ke kachesong ingtonte pusi Angtong Ingti pen ningjepon. Lasonthotsi Sarthe Phangcho alongle kebe keche aso atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum lamchak kipi ateng pen katharle haihedet ke Karbi atum kerem pamelo lapen kebe keche aso atum kehai pamelo pusi APHLC Youth Wings Secretary Sersing Bey ningduk alamthe ningjepon. So kachesong nangkok athe abang ke lahelo. Chu kedamtang krepho arni haladak Kheroni Phelangpi along itum Karbi Anglong arat thurpak song party dhormo chipu chipatinte pin pen itum chesong haladak. Halaso kachesong arni EM Amarsing Tisso lapen MLA Dorsing Ronghang akehai atum aphan CEM Tuliram Ronghang akehai nangchotoidunsi lamthe rat aphan pachipidun toilo. Halabangso arni isi EM Amarsing Tisso alangli methang angho pen kebarvek alamlo. Niphai ingkoi arni ke dak Diphu rongsopi along chingvai nang. Laso PGR VGR along pen eviction keklemji aphuthak song do-an kethek kere kedo-an bidi sore kangcho atum kedo-an chingvai nangpo esonlo. Lapen eson abang ke Therepo achiklo, March achiklo throksi arni abang ke dak Sarthe Phangcho alongle along kedo, aron re pen kedo, Paramananda Bhagat pen chenglok dak Chauhan atum dak ahemtun atum dak dothiplo chiring pore si alongle along. Labangso along alongle along pen ke Therepo achiklo throksi arni ke tharlepo pusi ningjelo lake. EM Amarsing Tisso akehai si ningjelo ke ante lake. Karbi Anglong rat det ta lake theklong hurlo lake. Theklong hurlo. Ante rat aphan lapu reng-ak reng-ak theklor theklor koson chobai hailo ante lake. Kopilo, marat mareng apisi nangtinkok ma? Rat aphan laso si tinkok ma? Alanglitum jongsi dak Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi cheperai relang, chingvai velang, chesik selang pulotangte rat aphan kopi athe chobai nangpo? Rat atum aphan non thantap than thulote elongso ingsamripo, muduklipo pu tong matha ma? La kali, lason rat aphan kapachobai ke mo non hi akachesong along ke alanglitum alam ke ardi en-elo. Mo non hi akachesong along ke EM Amarsing Tisso ke vang nangne. Lapen Dorsing Ronghang akehai ke dak nangklang nangne. Nanglitum alam ke ahok tin un-elo lake. Rat det ahok tin un-elo. Chobaidet ke ante nangli. Kopilo ningje nangpo ante nangli la Therepo achiklo nangli tharleji pu ne kaningje nangpo ke. Chingvai velang, chesik selang pute pilo ningje nangpo ke. Itum ke man peng avedet ma ante. Lahelo ma nangli ot ke ante. Rat det thurpak akachesong laso aphan nanglitum aman piche kidat helai. Kopilo laso anghoi kangni nangpo ante. La edonver aphan chotharle thekthe pulote hala PGR VGR along kedo bang suri kep ta amonit hadak do. Don suri hini bak do-i. Halatum aphan kosonlo tharlepo ke ante. Pini la edonver aphan katharli thekthe ke lake nanglitum dele ketherak nang kali. Karbi Anglong arat ta nangtherakdun nangkoklo. Jo, itum alongri, itum si ahemphu pu chipu seta itum chotharle thekthe jo. La edonver aphan ta chuhlung thekthe. Pisi itum ama aman peng dolang te. Kopilo dolang ke itum along. Lasi lapu-an jongsi klem ingtung te, lapu-an jongsi klem thekthe pulotangte nangli halaso anghoi along kangni nangji kenang masi avedetlo. Nangli a-ot masi avedetlo, halaso ajakong a-right masi avedetlo. Lasi laso akachesong ke lake ingtonnolo. Athema halabangso arni ta paplengpo pachokjipo pu laso alam chak pensi halaso arni ta kachesong ke kangtonchot kadokave ta. Pini plengpledet apot laso kachesong ke ingthun thulok si lake pachejeng ron nangkokpo lake. Lahelo si pini rat det Karbi Anglong atok ano ta Tuliram Ronghang kehai, Amarsing Tisso kehai atum arje ke pini theklong pamelo, chini pamelo. Jo lason ta rat aphan than hai. Jongsi ilitum aphan nangchobaidet ta ilitum ke chekroidun bomlang, chinghondun bomlang pulotangte lake ilitum ta hala kanghu kachobai atum along kachedondunlo lake. Ilitum si kachedondunlo lake. Lasi choningrilo Karbi Anglong rat det seta pini nangbar thusi halaso arni 15, 16, 17 arni pen itum akachesong koson ma kacheto, laso ateng si cheto nangpo. Non pini ta itum pulo ke di. Dak ta song party dhormo chepate nanglo pulo ke. Bang pen do kadokave ta. Hala ke Phangcho hem alongle lake. Komane asong ahem alongle kali. Komane adhormo hem alongle kali lake. Karbi hem alongle lake Phangcho hem ke. Lasi hala dak pen ketharle ke-unlo pulotangte itum akaprek kaprek ta unbompo. Lasi rat det aphan choningrilo, laso akachesong along ke dak Diphu rongsopi vang nangpo kali, nanglitum konat ma kedo haladak pen ta nangbar non, methang methang adim along chesong non, armu chejeng non, lapen komane komane ke hem totlun pen seta amethang aning arlo lamthe chepangdak non, chepaklang non. Lason rat det aphan kachongthui ke neli jongjong pen seta neli kroi thekthe. Lapen pinremlo puke anuttin abangphu ta, abangphitin ta lake chepaklang iknon. Lo kacharli atum pen chenglok, sai katiki atum pen chenglok, boreng asai klem pen chenglok, song dhormo party along keklem atum an sitame anuttin ta lake lamthe chepaklang rep nangpo. Laso kachongthui abang ke lake pinremlo pu abang ke. Lasi pini dak ta chesong nangkoklo. Rat aphan chongthuidet pen chobaidet apotsi kachesong pini ta. Pamir CM lamthe si keningje do la press meet hukali, alang keningjelo, election aphrang ke tharle un-elo, police force nangji pulo, amat state government pipedet pulo si election aphi det tharle pu pulo, so thang nangji pulo pu ke. Lake lam chobai lake, lam chobai. CM Tuliram Ronghang neli ning dukpiklo, lake ning nangjetpik lapen. PGR, VGR alongle pen Phangcho hem alongle pangbuiri lake. Aphar kaprek kaprek lang. PGR, VGR along ke haladak ke SOP selam nangji pulo. Standard Operating Procedure selam nangji pulo, kroilo ke ante. Apor cho-en non. Phangcho hem alongle along kopi aporlo kenanglang ante lake. Edon ver ahem ketharle along dak force ko-anlo kenangji ke ante dak ke. Lapen laso alongle ke ningkan 30 lo. Lapen kedamtang non aphong anghoi kangni kali. Kedamtang apor anghoi kangni ahut ta EM Amarsing Tisso aphan kalilo. Tuliram Ronghang kehai aphan alo pi-etlo. Halaso ahut pen ta tharle thekthe ke ante alangli. Non ta tharle thekthe, komantu ta tharle lang ke ante. Arok aphan terek noi. Terek noi, terek noi. Arok aphan tharle noi. Tharle noi, tharle noi. CM Tuliram Ronghang Karbi Anglong aphan chobaidet. Chobaidet, chobaidet. CM Tuliram Ronghang Karbi Anglong aphan chobaidet. Chobaidet, chobaidet. CM Tuliram Ronghang Karbi Anglong aphan chobaidet. Chobaidet, chobaidet. Amarsing Tisso Karbi Anglong aphan chobaidet. Chobaidet, chobaidet. Amarsing Tisso Karbi Anglong aphan chobaidet. Chobaidet, chobaidet. Amarsing Tisso Karbi Anglong aphan chobaidet. Chobaidet, chobaidet. Arok aphan tharle noi. Tharle noi, tharle noi. Arok aphan terek noi. Terek noi, terek noi. Arok aphan terek noi. Terek noi, terek noi. Karbi Anglong long live. Long live, long live. Karbi Anglong long live. Long live, long live. Karbi akhei pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Karbi akhei pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. People struggle long live. Long live, long live. People struggle long live. Long live, long live. People struggle long live. Long live,